İnşallah bu arem gitmemiştir. İnşallah bu arem gitmemiş. Ya hacı bak çok fazla dert ediyorsun. Bir şey olmaz. Ya dayanamayacağım ben bakacağım. Hayır olamaz. Hayır. Öyle işte ya. Peki Misfirvan abiye ne oldu? Onu hiç sorma valla. Abone yüzünden okula gelmedi. Bakın burayı dinleyin. Gelecekte karşınıza çıkacak bir şey bu. Yemekten sonra Misfirvan'a uğrayalım mı? Kesinlikle iyi bir fikir. Tamam o zaman dersten sonra gel. Misfirvan abi. Al sana seni cin. Ne yapıyorsun oğlum? Canımı acıttın ya. O soruyu sana sormalıyız. Misfirvan abi niye beni korkuttun ya? Ne yapıyormuşum ki ben? Allah Allah. Selamun aleyküm Beksa abi, sana bir şey soracaktım. Oğlum ne oluyor? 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 Yeter. Bakın sizin iyiliğiniz Neyin iyiliği oğlum? burası 3 boyutlu. Burası 2 boyutlu. Dostum burası 2 boyutlu bir dünya. Buradan hiçbir şey olmaz. Gerçekten 2 boyutlu olduğunu mu düşünüyorsunuz siz şapşallar? Burayı 3 boyutlu yapıp ne yapacaksın Bix? Valla orasını düşünmedim. Ama sana bir iksir verebilirim. Ve istersen seni de 3 boyutlu yapabilirim. Bence denemekte zarar gelmez. Lan sen kimsin? Beni taklit etme valla uçururum seni ha. Ne oluyor lan? Eşhedü en la ilahe illallah. Ulan bari dua okuyan birine saygın olsun piç. Nereye gitti lan adam? İyisin hacı. Bismillah arkana bak. Lan Galiba senin hayatını kurtardım kuzen. Misbon kalk ayağa Misbon. Merhaba lan. Misbon neredesin Misbon? Size bu acı gerçeği böyle söylemek istemezdik ama başınız sağ olsun.
Lan Bix senin yüzünden Bispal öldü. Şimdi sıra sende. Hadi lan sıkıyorsa gel lan. Sonuçta ben seni yeneceğim ama hadi neyse başlayalım. kolay kolay durur nereye muyum lan? gidiyorsun öyle? Sen şimdi O görürsün. silah mı? Hayır hayır hayır. hayır. Bu misfir bunun Hayır. için. Rah. Şimdi. Bak beni anlamıyorsun. Benim hayatımı anlayamıyorsun. Senin hayatın önemli olabilir ama benimkisi daha önemli. Lütfen yapma. Geber. Sanırım gebermeyi hak eden benim. Mispon'a sahip çıkamadım ve Bix'i öldürdüm. Elveda. Lan Buna hiç gerek yok kuzen. Ben hayattayım. peki ya. Doktorun dediğimi onu peluşumla değiştirip doktora 1 Nisan şakası yaptım sana da. Niye böyle bir şaka yaptın? Ne oluyor lan? Korkma, bir şey olmaz. Benden kurtaramaz. Ve kimse sizin kapınızı çalamaz. Çaldı. Dur ben bir bakayım hacı. Laf ne oldu? Sen kimsin ve sesin neden robot gibi? Yoksa sen beni izlemeye mi geldin? Yok abi yanlış anladın. Sesi robot yapan kimdi lan? Ben öleceğim mi? Hayır ben ölemem çünkü ben Lütfen beni buradan çıkar. Beni suçsuz yere. Çok sıkıldım hacı ya. Allah hacı Bix'in laboratuvarında Bix'in ölü cesedinin yanında bir tane kaset buldum. Yolla bakak. Lan pardon bu değil. Bir zamanlar Bix ve Yen en iyi arkadaşlardı. Fakat birisinin problemi çok sinirli olmasıydı. Ve bir gün Öldürmekte haklıymışsın reis, hayvanın tekiymiş bu. Bir daha robotun sesi robot yapan olursa hepiniz burada tek tek geberirsiniz. Ve hem toplu hem de tek bir şekilde. Siz dangalaklar arasında anlamayan var mı? Merhaba.